Nyob zoo na, hnub no ces kuv tuaj mus exercise, tuaj mus exercise na, da dej. Hnub tom no sab tom no yog cov me nyuam yuav da dej na, sab tod yog cov laus da dej. Da dej no yog ib qho uas zoo rau yus na, ib qho da dej no ces zoo tshaj plaws li yam exercise li na. Exercise no ces ua rau yus zoo na, yus muaj mob nyob li yus muaj stroke los yus muaj mob muaj no ces yus tuaj mus exercise no ces tuaj mus da dej nws pab yus na, ok. Ces sab saud yog chaw khiav thiab chaw tuaj nqa kab lub txhua txhua yam li, tsuas yus nyiam xwb lawm, muaj txhua txhua yam rau yus na. Ok, sab saud na, ok, ua chaw ua exercise loj na lub no, loj tiag. Ces da dej no ces hauv no ces muaj uas chaw da dej no, lawv muaj hoob steam, hoob no ua kom hoob vaum vaum na, hoob vaum tab sis nws muaj dej rau yus na. Qhov no mas zoo rau yus lub siab thiab yus lub raum los tej ntawd na. Ces lub sab tom no ces lub los ua lub steam ntawd na, vaum vaum kub kub, lub no kub kub na, lub no mas kub kub, lub no ua kom lub plawv zoo na. Yog, ces nws kub heev os. Ces lawv muaj neeg ua hauj lwm no thiab, tus neeg ua hauj lwm no mas nws saib nraim, tsam muaj neeg sib ntaus los poob dej los ub no no yom. Ces wb tuaj no nraim na, wb nyob pem qaum teb no ces wb tuaj nraim li ib vas thiv no ces wb tuaj li tsib zaug tej ntawd na, tuaj exercise. Tab sis wb them os, lawv muaj membership, wb them ib hlis no yog 128 dollar tau ib hlis na. Ces wb tuaj nraim no muaj chaw da dej rau yus, koj tawm hws tas koj mus da dej, koj muaj hoob chaw da dej hauv yog me nyuam tub. Tsom rau nej saib os. No yog, no ces yog uas hoob rau cov me nyuam tub na, tab sis cas nws blur na, nws pom tsis tseeb na. Ok, pom los hoob no rau me nyuam tub na, cov no na. Ces hoob no rau family, rau tsev neeg na, rau kua thiab cov txiv neej na. Ok, ces sab tom no los rau no ces hoob tom no ces yog rau yus poj niam mus da dej na. Ces lawv muab sib faib li no yog, ok. Ces yus muaj kua kua ces yus tuaj ces yus kua kua tuaj ua ke hauv los tau, rau yus kua kua, family room. Ok, ces wb tuaj mus da dej tuaj mus no. Ok, ces kuv coj peb mus na, mus hoob da dej mus cas na, hoob yus ua hauj lwm, yus xav los sab sab yus na. Ces yus mus da dej li cas na. Hoob no los ua sauna no na. Hoob tom no lub steam room. Bye bye, see you tomorrow. Ok, ok. Poj niam na, nws mus da dej. Yog li tias yus mus da dej ua tsis, yus los txog no yus mus da dej mas tsis tias yuav tsum los yaug da dej no na. Los yaug ib ce no yus mam mus lwm qhov na yom. Thaum yus tawm tawm hws na ces yus teb chaws no xab xab av na ces lawv kom yus yaug dej no yus mam mus na. Ces hoob no me nyuam ntxhais os, ces hoob no me nyuam tub. Ces hoob no ces yog hoob kua kua yus tsev neeg. Tom no ces yog hoob txiv neej. Ok, ces wb mus hauv wb yuav mus da dej na. Muaj locker no yus na, muaj chaw uas rau yus da dej na. Ib zoo no ne, los txog yus da dej no ne, lawv muaj xu npum tib si. Ok, lawv muaj tsib hoob no rau da dej na. Wb mus da dej, wb mus da dej, wb mus da dej hoob no, da dej hoob no, da dej hoob no na. Ok, ces hoob tod yog lawv lib basketball lauj, nyias npa ua si lauj na tom na. Ces sab saud ces yog chaw khiav, chaw exercise. Ces kuv yees rau nej saib li no na, li no, lub locker nyob no na. Ok, mam muab kiag.